Oh, Big Power Tamsdım. Түнеге. Big Power таны арабша жазылған. Оптас. Әзбек әкеміз бенен, Елхан шешеміз, әбілік әкеміз, Жеңешем деген Алуаш апама, Саняш апаға және маған жеңешем көп қандай сақина салбады. Мәне жеңешем. Келіндердің барлығы рубль дейтін жеңешем менің. Берекеттің үйіндегі келініме деп Гүлмамаға да беріп жатыр. Қабыл болсын ал.